Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi onorár fúañti aigiyói goi zeilla niki aijja roibar, aijja Sunday, onorá beggúne hoi faro. Añí Sunday din onorálla ekkán video loi aiccúm hoilam. Toi añár hotá mutabik añí onorár sámne aiccí. Toi añí onorár sámne kiyólla aiccí de onorá beggúne hoi faron. Zeilla niki añí hoilam English, spoken English, Englishor babute añí kessú video banaiyum. Toi aijja añí ki foraiyum de, keéngorí cíkiyum de añára, hondin, hondilla video aibó de, mani aijja añára introduction, mani aijja hoiyum de ki, keéngorí foraiyum de, English ki, yián. Toi bout manúic asé de, bout dhoilla torika ókkol tuwa, shortcut tuwa, grammar tuwa, ar hodún endilla asé de ABC zane de, mani A ttu loi Z dóra zane, alphabet zane. Ar kessú hotá words ore awaz nela no zane, endilla manúic, gura ók, bodda ók, zendilla manúic ók, English ore fura no zane de endilla manúicolla to class ibá. Zanok, onorá no zanok, zani bade aró improve goitto mone hoór, aró mani ar kessú cíki bade manúcor dahéto mone hoór, endilla manúcolla ibá bicí zoruri. Toi añí basically yar ageyó bout video ókkol daháilam, mogor ya añí ziín foraiyum ín beggúnottu alok óibo. Toi mesal, añárattún ikká uikká endilla, mani bout torika ókkol, añárattún education ókkol asé. Mogor onoráttu zere mani ziyán sai gom lage, yíanoré continue sai bade, lekí bade, practice goille, toi onorá yían hásil gorí faribá de. Toi bicí hotá no hoite añí onorálla aijja ki foraiyum de. Toi mani course ibá hondilla óibo de, hodinna óibo de, yían añí onoráre ekkán ekkán kúlla kúlla gorí dahái. Toi basically, sobse pehle video yián zedukkún añárar Rohingya community zedukkún maincé soón, onorá ar uggwá báiye mani añár page gore siní fare fán, añí ki gorí di dekí fare fán, onorá ítara, mani ítarar hañsé onorá send gorí diba, share gorí diba. Mani yían ekkán ki óibo, onorá yó cíki zaiba goi, ítara yó kessú cíki faribó, bout maincóttu zorurot lage de asé. Toi añí cúru gorí, bicí hotá no hoite. Sobse pehle añárar ibá class óibo de, mani zetodin cíkka no, etodin ibá limit nai de ki day 1, mani ek din, 100 din, mani hono limit nai ibá. Class ibá limit nai. Ek lombor yián añára buzí giyói limit nai class ibá. Toi aijja añára sobse pehle introduction saim, introduction. Ibá ki? English is nothing but language. English uggwá de language, hotá. Zeilla niki añára Rohingya hotá hoi, Bangla hotá asé, Hindi hotá asé, English uggwá endilla hotá. Toi hotá ibá kimot onorá beggúne zano. Zedukkún country asé, edukkún country r mazé hotá ibá sole. Toi ibá ude lekí zanon no, hoi zanon o zoruri. Ude hoi zanon no, lekí zanon o zoruri, duniyat zoruri. Toi añí uggwá endilla mani endilla uggwá course banai de onorá beggúnolla. Zibá niki hár uggwá añárar Rohingya community zere asé, bolke mani abroad ók, bidecot ók, Burmat ók, amotto Bangladesh ók, India ók, zere ók, onorá beggúne añár channel ibáttun, page ibáttun access gorí faribá, loi faribá English course ibá free r mazé. Onoráttu kessú pay gorá no foribó, uda onorár time, onorár mobile or data zin asé, ín istemal gorí bade onorá free r mazé cíki faribá. Toi sobse pehle añára saim de English. Añára beggúne yián hoi fari de A to Z. A ttu loi Z dóra, 21 huruf asé de, 26 letter, 21 huruf. Añára zodi yián buziyum de, English or añára keéngorí buziyum de. Onorá yián hoi faro na beggúne, zeéñtte niki uggwá fua madrasat za, mani Arabi fonná fori, añáráre agottún Arabi mazé fora de, alif, ba, mani ya dóra fora, alif ottu loi ya dóra. Toi ín forai bade añáráre zobor zeror zin niki horkot asé, mani zobor zeror nicán, alif zobor a, ba zobor ba, mani endilla gorí añárar ki goré, toi bade moton, ezomata ba moton, endilla endilla torika ókkol asé eriya Arabi mazé. Hár uggwá language or mazé endilla torika ókkol asé. Toi añí onoráre buzáito saidde Inglícor mazé endilla torika asé. Toi añí onoráre torika ibá deháiyum. Eittú loi tóile zed dóra 21wa huruf asé. Toi 21wa huruf inor beggúnor abas onorá zanon. Zene niki toi añí eggúa information olla lekí di. Iín óilde ABC, Inglícor huruf, alfabet. 21wa. Zeduggún niki mastor ókkol asé, zeduggún niki Inglíc hotá hoór, Inglíc hotá lekér, iíne iín cíki goijjé de, iín sára kessú hotá hoi no faribó, kessú nam lekí no faribó. Toi iín beci powerful. Iín mani kúñça area, foundation. Toi iín beggúnor abas onorá beggúne zano, añáttun onoráre fori fúna no foribó, onorá beggúne zano. A, B, C, toi ek moto forai fúnai. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ibáre Z ó hoó, Z ó hoó. Toi añára iín zani. Toi iínoré hoó de sound, abas. Sound, sai mara no. Yara sainde sound. Toi añárattú sobse pehle sound nela foribó. Iíne sound zana foribó. Toi añára ehón sound zani, añí ehón fori dahái. Sound plus sound, mani abas loi zette abas mile, eggúa ki bonibo? Word bonibo. Eggúa word bonibo. Zeilla niki word eggúa añí onoráre dahái. Añára eggúa eilla hoiya bilai. C, A, T. Mani ere ki boniya? C eggúa, amotto A eggúa, amotto T eggúa. Ibá eggúa huruf, ibá yó eggúa huruf, ibá eggúa huruf, ibá eggúa huruf. Huruf loi ibá eggúa sound, ibá eggúa sound, ibá eggúa sound. Sound, sound loi mili ki boniya? Eggúa huruf boniya. Cat, C A T, cat. Cat mani bilai. Mani añí onoráre yián buzáito saidde, aijja udu bilai lekí de no. Zedún huruf asé, zedún word asé, mani táka foribó. Toi añára endilla sound loi, sound loi word banai. Onorá buzí faro buli acá goijjí añí. Mani video re beci lamba no goijjum, aijja udu introduction ki goijjum de añí onoráre beggún buzái di. Toi cat amotto. Toi zeilla niki añí onoráre hoiyí eggúa eggúa huruf loi eggúa word bone. Toi yala ki word loi? Toi word plus word is equals to sentence. Zeilla niki eggúa eggúa huruf loi eggúa word bone, endilla word loi word loi ki bonibo? Ekkán hotá bonibo. Zeilla niki añí, añí zaidde, añí eggúa word, I mani añí, I am, am mani ói, añí ói, going, going mani ki gorídde? Zaidde, añí zaidde, I am going, añí zaidde, I eggúa word, am eggúa word, going eggúa word, I am. Toi yián gura ki boinne? Word loi word loi ekkán sentence boinne. Ki boinne? Sentence. S E N T E N C E, sentence. Toi añárattún moksud óilde ki añárar English. Toi añára sobse pehle huruf zani, huruf ki hoó? Hurufottún sound asé, abas asé, hár eggúa hurufor eggúa abas asé. Abas ín loi bone de word, eggúa word. Eggúa word ín loi, word loi, word loi milaile añárar sentence bone, hotá bone ekkán mukammal. Zeilla niki I eggúa word, am eggúa word, going eggúa word, I am going, añí zaidde, sentence boni giyói, ekkán mukammal hotá boni giyói. Toi yián añára motamuti eddur buzí de, English zainto mone hoile, hotá hoito mone hoile añárattún sound zana foribo, word zana foribo, hotá zana foribo. Toi añára age zetukkún video añár beggún, ei beggún ei topic or mazé aibo de. Toi grammar hoó, aijja goijjílam de, añí goijjí de, añí aiccúm de, tense hoó, modals hoó, passive voice hoó, beggún. Añí zetukkún grammar rules asé, mani spoken class ibár mazé dim. Aijja onora ibár day one somzó, ya introduction, mani honó ekkán buzí fariba. Toi añárattún Ei torika ibá loi sola foribó, onora buzí faijjó buli acá gorí. Añí video beci lamba ói zaibo aró hoilé. Toi onora zodi page ibár mazé noya óile follow gorí rakíba, ar uggwá maincóre hámaká share gorí diba. Aijjalla eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.